Jessica. Leiset a hin pasal lunggel kiheilou koima aumpon, numei jong athohhat lou aumpoi. Ima jouse hi apuihoipa le apuihoinu khut a kingam ahi. Khat suhkhel jeh a tahsa a kibahpi jouse muset le muda jeng ding hi thil dihlou tah ahi. Aphalou bol khat chu lampi dih a apuihoi ding aumlou le amangthah ding mong ahi. Asepenpa le asepennu jong chu akipehsehna ajeh ipi ham kholdoh a, hiche a kona lampi dihtah a puihoi ding joh ahi. Hichu apuihoipa le apuihoinu dinga phattheina ahin, ahinkho hinkhelpa le hinkhelnu dinga jong damna ahi. Jessica. Jessica kiti nungah khat hi ana umin, amanu hi aneo a pat anu le apa in Pathen thu in ahinkho khah lhonin, ama jong ahung khanlet cheh cheh le nungah melhoi tah khat chu ahung hitan. Ahin, Jessica hin amelhoina akiletsahpi pon, mi jouse khentumna neilouvin akivoppin, agentheite jong akithopi jin, ama phatna ho le atoh phatna ho jal a chun akhosung mipiten alungset thei lheh jeng uvin ahi. Jessica hin apaneo khat aneiyin, apaneo chu sepai pang ahi jeh chun, asepai panna mun langa ache ding phat in, anuneo umpi dinga chun Jessica anu le apa chun apaneote kho langa dinga Jessica chu asol lhon tan ahi. Hitichun, Jessica jong anu le apan asolna lhon banga chun, ama jong akigo in apaneote kho lang chu ajon tan ahi. Apaneote kho alhun lhun a chun, bus a kona akum lhah lhah a chun, Jessica in parking kom a gollhang khat khohelou a ana lup chu amun. Parking kom le avel lah a vahle le hon koiman adon lou jeh chun aman jong alungthim in apona kei in, hichun aman jong ipi ti ham, adamlou ham, akisukha ham ahisah in, hiche khohelou a lum gollhangpa umna langa chun ache phei in, akom aphah phah a chun, He o, ipi ti nahi ham? Ka o hi naja em? tin akou tan ahile, gollhangpa chu ahung kihei in ahile, apumpi a chun ju anam lha jengin, hiche pasalpa chun Jessica chu chomkhat ave in, hiche jou jou a chun Jessica chu aumna a konin asondoh in, ama jong akithodoh paipai in, lhudih dih a lampi ajot pumin, abang le akisen in, abang le akap jin, hitichun avah vah in avah mang paipai tan ahi. Hichun Jessica jong akithodoh paipai in, lungnommo tah in apaneote in lang chu ajon tan. Apaneote in alhun lhun a chun, ama jong akisutheng in, ajing le apaneo che ding ahitah jeh chun, apaneo chun Jessica chu bazar kai dingin apui in ahile, Jessica chun lampi a chun hiche gollhangpa chu dukan mai a ana tou chu amun, akham vanga amaiso chu aven ahile, amaiso chu lhasetna le lungnopmona maiso aput jeh chun, Jessica in jong apaneo koma chun, He paneo, hilai a dukan mai a jukhampa khu koi ham? Kahunga chu parking a khohelou a ana lum a, athi kahisah ahi, tin adong tan ahile, apaneo in jong, Amin Boilen ahi. Ama hi tila ana hiti lou ahi. Ama hi mi phatah khat ahi e. Chule mi incheng tah khat jong ahiuve. Kum ni masanga anaonu damlou a hospital a aum laitah a, gucha hon a in achom uleh sum le pai hung vat kha uva, mi koma sum ahol le la koiman apeh lou jeh uvin, anaonu chu abanjan be thei talouvin aum tah jeh in, anatna ahung khohse cheh cheh in, anaonu lei hinkho ana beilo tai. Aman khosung miho ana kithopi dan le anaonu dammo pen a koiman akithopi lou dan agel le alungna val a, kham le thei langa hi chukha ahi e, anaonu thi jouva kipat tuni chan a nikhat cha jong lim khalouva hitia hi khamkham jing ji ahi, ahin ti chun Jessica in jong Boilen hinkho thusim chu apohnat pi lheh jengin ahi. Hiti chun apaneo toh bazar akai lhonin, in ahung kile lang lhon a chun Jessica chun anung lang lhon a mi khat ahung bang a khun keng nung gin ajan. Ama jong akihei in aven ahile Boilen chu ana hin. Alangkhat a Boilen in Jessica hung kihei amu mu a chun aumna a kon a chun akile hei in akile paipai tan ahi. Ajing jing kho ahung vah tan. Jessica apaneo jong aposting mun ding lang jonin akipan doh tan. Jessica le anuneo chun parking gate akathah lhonin, amani jong ahung kile lang lhon a chun lampi panga thingphung noiya Boilen ana din chu amu lhonin, Boilen in jong Jessica amu mu a chun thingphung nunga chun akisel in Jessica chu guhthim in avelhih tan ahi. Hitia Boilen umchan chu Jessica in aven ahile Boilen in ama adei ahi chu ahin kihet tan. In alhun lhun a chun Jessica jong room a chun alut paipai in alung agel in Boilen hinkho thusim chu apohnat val jeh chun ama jong apaneo te in a aum kah sunga Boilen hinkho khelpeh te dingin akigel lha tan ahi. Hichun Jessica jong inchung langa chun akaldoh in ahile Boilen agate mai uva ana din a, ama lang ahin vet chu ahin mu tan. Jessica in jong chomkhat setpi chu aven ahile ama koma hung ahi chu ahin het thimthim phat in inchunga kon a chun akum lhan. Boilen umna langa chun ache phei in ahile Boilen chu ju anam lha jeng in, hichun Jessica in, He o, hilai a chu ipi nabol ham? Hung o, insunga hung lut o, atin ahile Boilen in jong ima seilouvin Jessica chu chomkhat set aven, akihei mang in lonlhu deh pumpum in lampi ajot in avah mang paipai kit tan ahi. Hiti chun Boilen jong niseh tobang in Jessica te in mai a chun aga ding jin ahile Jessica anuneo in jong Boilen chu Jessica ve a ahung ji ahi ahet phat in Jessica koma chun achen. Jessica, Boilen khu nang koma hung ji hile akilom e, ti lala, hilai a jong hung kha ji lou, atin ahile Jessica in jong, Henge he nuneo, ken jong kahe e, ahin ahinkho semphatpeh te ding kati ahi, atin ahile anuneo in jong, Hibanga pasal pha hija, tua la hiti doh ta, atin anuneo chu apot paipai tan ahi. Chomkhat jouvin gate kikiu gin ajan. Jessica jong ache in gate chu agahong in ahile polanga chun Boilen khampum in ana ding in, Jessica amu mu a chun ima jong seilouvin ading thim beh kit in, hichun Jessica in, He o, hung lut o, atin ahile Boilen chun alu apei in, Ngaipoi, atin ahile Jessica in jong, He o, nakoma seinom khat kanei e. Min nang chu anamse ji vale ati ji uvin, min hitia asei ji phat le kangainom ji poi e. Jinga pat hung kisil ji to, chule ju jong don tahih o, atin ahile Boilen jong aumna a kon a chun akihei mang in avah mang paipai kit tan ahi. Til a kisil louva ni ijat ham khat um ji pa chu, hiche ni a kona niseh a kisil ji chu a inkoten avet uleh kidang asah uvin, ipi jeh a ham akhol khol uleh Jessica kiti nungah khat ateichatna kona ahi ahin het phat un, Boilen anu le apa jong Jessica koma chun ache lhon in, aga kimupi lhon in, Boi, nang sei jeh in kachapa til a kisil dinga kano jou lou pau jong tun niseh in akisil tai. Boi, ahithei ding le ju angah na dingin lungset tah in hin seipeh uvo, ati lhon tan ahile, aman jong Boilen nu le pa koma chun, Henge henu, hepa, kajo chan a kahung pan ding, kahin ngahsah got teitei ding ahi, ati tan ahi. Hitichun Jessica chun kun ipi sei jongle nahsah louvin akoi in, Boilin chu ahin kivoppi pan tan. Boilin ju akham val jeh a, khohelouva alhuh jongle, athanei sungsung in ahin kai jin. Abang le, Boilin aloh jongle, aloh poh thehpeh jin. Hitichun, koima bol nomlou tin cheng jong, kihdahna beihel in abol jin. Hitichun, an le tui don kisuhmo leuvin, Boilin chu asasah tan ahi. Boilin jong ju akham vanga, Jessica in aboipi dan ho chu avet le, Jessica alungsetna asang checheh jeng tan ahi. Nikhat Jessica in jong, tua hi kasei ding hi asei phat ahitai atin. Boilin jong a imun ahung khah khah, alim dom pet ahin, Boilin kom a chun, He o, achesa ho jeh in ju don tahih o. Nanao chu noma kicholdo ahitai. Nanao in ju nadon a nakham kham jeng hi hele, akipah nadem? He o, tua tia na um hi adam lai cheng, henu le hepa ahin, chule kei kahin, keiho dingin athoh hah e. He o, nei lungset a le, tuni a pat ju don tahih o, ati tan ahi. Jessica apotdoh jou jou a chun, Boilin atigel in, hitia aum hi, a insung mite asuhgenthei dan le Jessica asuhgenthei dan agel le, akisih in, adeh a, koiman don a jong aneilou pen a, Jessica in asasah dan ho agel le, apona val in, alungset Jessica in asei banga, ju don talou dingin ahung kigel lha tan ahi. Tila jingkah athoh lhah a pat ju don ji pan, ju ahin ngah phat a chun, atahsa ho ahung kithing pan in, a-oi ho le atahsa sung ho chu ahung na pan in, atahsa le a-oi ho anat chu athoh jou lou phat a chun, akah toh apen toh akop tan ahile, anu le apan jong ajah jah lhon a chun, achapa room langa chun akaltou lhon tan ahile, achapa akah pumpum a, a-oi akisip a, tola ana kiheh lele chu amu lhon tan. Amani jong lungdong man in akihei lele lhon tan ahile, bottle a ju kikoi akidon lou lai amu lhon a chun, achapan ju don angol jeh a, atahsan ju ngaichatna anei jeh a, anat athoh ahi chu ahin he lhon tan. Alangkhat a achapan ju angol chu avet lhon le, akipah lhon vangin, hitia anat thup pumpum a, akah a, tola akiheh lele chu avet lhon le, avet jou lhon lou phat in, anu le apa jong amit lhon a konin amitlhi lhon ava chuchut jengin ahi. Hichun Boilin anu chun achapa avet jou lou phat a chun, Boilin kom a chun, mitlhi va chuchut pum le kap pumpum in, Boi, nanao in la nei dalha tauva, nang hitia na um le nathi teitei ding ahi. Boi, hi nathoh oldomna dingin ju hi themkhat beh hijongle don jeng tan, atin ahile, Boilin chun, Ngaipoi henu, setbol a hin sanga hinkho kisem phat a thi ding joh kanom jo tai. Henu, Jessica nei koupeh uvo, ati tan ahile, apan jong, hitia hi imo vetvet lhon le thi lo teitei ding ahi. Hungin, ipi hile hospital palhung photphot hite, atin Boilin chu hospital a apolut lhon tan ahi. Hospital alhun jou u chun, Boilin anun jong Jessica chu call abol pai in, thil umdan ho chu aseipeh tan ahile, akihou lai pettah lhon a chun Jessica in jong, a u Boilin in ju don ahin ngah kipah lheh vanga, anat thoh a akiseh seh chu agel le, alungsunga anaonu thi pohna anei puma, ju angol a, atahsa nat akisehpi kit ding chu agel le, alai ana val in, chapang kap in amoh kah lhah tan ahi. Hichun Jessica jong hospital lang chu adel phei jing tan. Hospital alhun a, Boilin kom aga lhun lhun a chun, Boilin jong anat thoh olna dinga lou ana kap un. Boilin in Jessica amu mu a chun, Jessica kom a chun, Nao, kahinkho a kanu le kapa tilou, koima dang in nangin neiboipi na banga neiboipi khapoi. Tua kahinkho kakhelna jong hi nang jeh ahi. Kei jeh a genthei tincheng nahin thoh ho jeh in neingaidam o, atin ahile, Jessica in jong Boilin akhut chu atuh in, He o, nahinkho nahin sem phat hi kei dinga kakipana lenpen ahitai. He o, nang jong kicholdo o, nalel val ding ahi. Kei jong nakom in tou nange, atin akicholsah tan ahile, Jessica phone jong ahung ging paipai in, phone chu aven ahile, apa ana hin. Apa chun, Boi, nanu ahadam mo e, aboipi ding koima jong aumpoi. Ahithei le, tu mama in hung kile jeng tan, ahin ti chun, Jessica in jong Boilin a imut jeh chun, Boilin nu le pa kom a chun, anu damlou jeh a akile dan ho aseipeh dingin asei in. Hichun Jessica in jong lekha khat a akholhang uva address ho ajih in, Boilin ahung damdoh doh le apeh dingin asei in akile tan ahi. Boilin jong lhakhat tobang phatah a ahung kijen jouvin ahung damdoh tan. Ju ahin ngah a ahung damdoh le, tila aju don lai a lim le mel bang talouvin amel ahoidoh mong mong tan ahi. Nikhat Jessica jong room a atou a, lung agel lai pettah in, Jessica anaote khat hi ahungin, He o, nang thuma chadom a mi ahung e, hung kumsuh o, atin ahile, Jessica in jong, Kahung kum nom poi e, atin, a u Boilin bou chu agel tan ahi. Hichun a room sunga mi khat ahung lut gin ajan, Jessica in kinunghei louvin, koiham jong ve louvin, Hung ponge, atin ahile, Boilin in, Jessica, tia ahin kou ajah jah a chun, Jessica jong akihei loi chel in ahile, a u Boilin amu mu a chun, tila ju adon lai a alim toh bang talouva, amel jong hahoi a ahung hoidoh a, amel jong ahung vahset phat na chun, ahinkho atikhel mong mong tai ti amuchen in, akipah val in a u Boilin chu akol in, He u, ihinkho lhon in ibei kahsen, insung mi le Pathen lungdei in hinkho mang jing hite o, atin. Amani jong akicheng lhon in hinkho kipah tah in amang khom lhon tan ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi nangai nom uleh, lungset tah in like, comment, share, chule subscribe bol lai hon, lungset tah in subscribe nahin bolpeh teitei uvo. Aban thusim ana ngah kit ute.